¿Se acuerdan de un chiste que contaba yo en el primer cassette del culito, que ya no quería ser culito? Quería ser pajarito. Ay. Y ahí andaba el culito por el bosque y de repente dijo, Dios mío, y de esos días que Diosito yo creo que andaba de buenas, dijo, dime hijo, ¿van a mear? Otra vez el de azul ya lleva 4, cabrón. ¿Es su novio, nena? Es novio de ella, no se vayan a casar, no, se le van a pasar todo el pinche tiempo en el baño. ¿Mandé? Se acaban de casar. Está malito, sí, sí, me imagino. Una vejiguita. Y usted que mire ¿verdad? Ni modo, cayó en el engaño, cayó en el engaño. Pues ahí andaba el culito por la selva, cabrón, perdido, dado la chingada. Y ya no quería ser culito, ya no quería. De esas veces que ya no quiero ser culito, ya no. Ya está hasta el culo de ser culo, ya. I wanna change forever. Quiero cambiar, ya andaba, cabrón. Oh, Dios mío, ya no quiero ser culito. Listen to me. Y de esos días que de veras yo creo que Diosito andaba de buenas porque dijo, dime hijo. Hijo. ¿Qué quieres? Ya no quiero ser culito, señor. ¿Y ahora qué quieres ser? Yo soy pajarito. ¿Concedido? Y ya estaba en una ramita del minche. Ahí está. Y llegó otro pinche pajarito. ¿Ya ves cómo vienen enfrenando? Para no romperse los huevos, porque si no... Vienen enfrenando, y meten las patitas como si... Y se paró en la ramita, me dijo, ¿qué hubo, culito? Dijo, no soy culito. Eres culito, eres culito. ¡No soy culito! Ah, no, puto, ¿y entonces qué eres? Soy pajarito. Eres culito, eres culito. No soy culito, soy pajarito. Eres pajarito a huevo, ¿no me ves? A ver, canta. Bien bonita. Pues, ay, güey.